silap ya. Di video kali ini saya lagi mau mukbang guys. Mukbang apa guys? Ini lihat. Saya mau mukbang makan nasi dengan tempe sambal bawang guys. Lihat. Makan gini aja udah mantap guys. Oke, terima kasih buat teman-teman yang selalu mendukung channel saya. Terima kasih juga buat teman-teman yang selalu like, comment, subscribe. Saya doakan semoga teman-teman panjang umur, sehat selalu, dan murah rezekinya dimanapun teman-teman berada. Amin. Yang belum subscribe, bantu subscribe ya guys, biar saya tambah semangat lagi membangun channel ini. Mantap pokoknya guys, lauk tempe be enak guys. Udah cuci tangan guys, tuh masih basah. Sambal bawangnya mantap guys. Lihat guys sambal bawangnya mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang belum makan, mari makan. Enak banget guys. Enak banget guys, biarpun lauk tempe sama sambal bawang. Nikmat. Bismillah. Sayangnya nggak ada lalapannya guys. Saya coba makan sama tempe aja. Kayaknya mau nambah ini guys.
Ngambek. Ini kalau ada lalapannya baru mantap, lebih mantap. Oke. Pengennya nambah lagi tapi perutnya udah nggak kuat. Hmm.